Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua na yom. Kuj yog tau ntev ntev los yog kaum tawm hnub no, xws li twb muaj 12 13 hnub no, kuv Tsav Meej Channel los kuj tsis tau los rau saum huab saum cua no thiab. Vim hais tias peb lub neej nyob toj siab ces mus ua dag ua zog xwb yom, ces kuj tsis tau khoom los rau saum huab saum cua no thiab. Ces txij li hnub uas kuv hais tias kuv tshooj channel no nws ho muab kaw txoj kev nrhiav nyiaj nyob rau saum YouTube no lawm, ces kuv kuj ua ua zog los yog ua ua hauj lwm nyob rau tim uas Xeem Las tid thiab ces kuj tsis tau khoom los ntsib ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no thiab. YouTube los ho mag kaw nyiaj li ntawd thiab ces ua rau yus ua ua hauj lwm thiab ces tsis khoom los mus tshawb tham tej nyuag xov xwm thiab yom. Txawm tham txuas mus ntxiv los ntshe tsam ho tham tau tej qho yuam kev ntxiv thiab, ces nws ho yuav ua rau ib qho muaj teeb meem ntxiv thiab, ces thiaj li tsis tau khoom los mus tham xov xwm nyob rau saum huab saum cua no thiab. Thiaj li tsis tau khoom los caum ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas niaj hnub caum caum kuv thiab yom. Kuj yog tau ntev no lawm thiab ces lub sij hawm no los kuv mam li ho rov qab los tsev thiab. Kuj mus ua ua zog los kuj tsis muaj txoj hmoo thiab kuj ib yam li tsis ib yam Nyab Laj tias suv feem thiab ne yom. Ces ho mus tsuj ntsia hlau chob taws thiab ces mam li ua tsis tau hauj lwm thiab ces mam li los tsev los so ne ces hmo no ho xyeej sij hawm ces mam li los saum huab saum cua, mam li los ntsib ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus es nej cov uas ho hnov qab kuv lawm los ho rov qab tuaj peb sib caum nyob rau saum huab saum cua no. Es yog leej twg ho tuaj caum kuv lawm no los kuv ho yuav caum nej thiab. Es txawm hais tias kuv tshooj channel no nws ho raug kaw nyiaj lawm los kuv kuj tseem yuav tawm los rau saum huab saum cua no txhua txhua lub sij hawm thiab. Vim rau qhov hais tias ib yam li nws yog koj tsis tawm los saum huab saum cua no ces tsam ib ntsis lawv ntev ntev ne yom ces YouTube ho hais tias yus ho tsis siv tshooj channel no lawm thiab no ces lawv ho muab nws kaw thiab, ho muab nws ib yam li hais tsis pub qhib rau yus lawm thiab ne yom. Ces ua ntej no twb pom muaj xov xwm tshwm sim teeb meem ntau qhov ntau tsav ntau yam txog hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no los kuj muaj ib yam nkaus li thiab. Tab sis yog tias cov channel nws tsis muaj teeb meem no ces koj tawm los mus tham ces koj tso duab rau ntawm tej no los twb tau ne yom. Tab sis yog nws muaj teeb meem lawm no ces yus yuav tsis tau tso ib qho duab thiab yuav tsis tau tso ib qho video rau sawv daws saib vim tias tsam nws muaj teeb meem txuas mus ntxiv. Yog thaum nws muaj teeb meem txuas mus ntxiv lawm ces nws haj yam yuav ua ib qho kev nyuaj rau yus thiab, ces thiaj li tsis tso duab na. Ces xws li tam sim no kuv twb pom hais txog hauv lub teb chaws Los Tsuas, tam sim no yog lub 7 hli ntuj uas hli Hmoob, ho yog lub hli me, ho yog 8 hli ntuj ces yog lub hli loj. Ces nyob rau hauv teb chaws Nplog ces twb muaj txog ntawm uas kev tshwm sim hais txog toj pob kuav, kuav zej kuav zos, los yog toj pob txhub tib neeg txhub kev tom tej los twb muaj ua ntu zus tshwm sim. Nyob rau Facebook thiab saum huab saum cua no los yeej tshwm sim ntau kawg nkaus li. Es yog li ntawd yuav muab tham rau cov niam cov txiv los yog ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv tej lub zos uas xws li ncaj ncaj kwj ha thiab ho ncaj ncaj toj pob los sawv daws yuav tsum tau muab tej nra tej khoom tseem ceeb tej ntsaig mus nyob rau lawm tej yig uas nyob rau tim tej nruab roob es kom lub caij ntuj nag no nws dhau yus mam li rov qab ntsaig tej khoom rov qab los ntawd, thiaj li tsis ua rau thaum yus uas muaj toj pob los yog dej kuav los mus es yus tej khoom laj khoom xwm uas nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev, yus tej nyiaj tej txiaj thiaj tsis raug toj pob kuav. Yog hais tias thaum nws raug toj pob kuav li uas peb pom nyob saum huab saum cua no lawm ces thaum no yus yuav mus nrhiav los nrhiav tsis tau thiab. Thiab yuav tsum hais rau cov niam cov txiv mus ua liaj ua teb, tseg tej me tub me nyuam yau yau nyob hauv tsev. Yog yus lub tsev nws muaj chaw ncaj ncaj toj pob, yuav tsum muab tej me nyuam coj mus nrog yus mus tom liaj tom teb. Ho yog hais tias mus tod nws ho muaj kev khom sij thiab, los yuav tsum muab xa mus rau tej yim kwv tij uas nyob rau saum tej nruab roob uas nws tsis muaj kwj ha los yog tsis ntxim muaj toj pob los thiaj yuav ua ib qho chaw uas nim no tau tawv rau ntawm yus tej me tub me nyuam, thiab yuav tsum tau hais rau lawv kom tsis txhob mus ua si raws dej kwj ha tej, tsam thaum muaj toj pob los ces yuav me nyuam yaus yaus thiab, ces cov hlob paub tab ces khiav ces tshuav tej yau ces yuav raug toj pob kuav. Thaum ntawd yuav ua rau yus muaj kev khom sij los yog yus ua rau yus poob kua muag los yog muaj teeb meem ib yam li uas sawv daws twb muab thaij thaij tso saum huab saum cua. Ib yam li peb teb chaws Nyab Laj no los kuj tib yam nkaus li ntawd. Lub caij no ces kuj yog ib lub caij ntuj nag thiab. Peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no los kuj xyuam xim ib yam nkaus li thiab, vim tias lub caij no yog ib lub caij ntuj nag thiab ib lub caij uas lawv tias 7 hlis ntuj los yog 8 hlis ntuj, yog ib lub caij uas nag loj loj kawg nkaus li. Thaum los nag mas nws los cuag li nchuav xwb mas nws yuav ua rau toj pob pes nphau. Thaum toj pob pes nphau los lawm ces yus txawm yuav khiav li cas los yuav khiav tsis yeej thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuj muaj tshwm sim txog li ntawm uas ib yam li tej yam tshwm sim ib yam li sawv daws twb muab tham tham rau saum huab saum cua na yom. Ib yam li cov tub ceev xwm uas zov kev kuaj seb cov tib neeg tsis muaj ntaub ntawv caij seb raws li uas lawv muab tham tham nyob rau saum huab saum cua no ces twb raug muaj ob peb tug tub ceev xwm los kuj raug toj pob muab txhub tag, lawv mam li nrhiav tau thiab xwb. Mas kuj yog ib qho uas txawm hais tias teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj no los nws muaj muaj kev khom sij yuav tsum tau ceev faj. Hais txog cov teb chaws uas nws muaj toj ntxhab, toj zeb toj tsuas ces tsuas yog teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, mus rau teb chaws Thaib, mus rau teb chaws Suav ces nws yog ib qho uas khom sij txog rau lub caij uas 7 hli ntuj los yog 8 hli ntuj no sawv daws yuav tau xyuam xim. Txoj kev uas tu toj pob nyob rau uas hauv peb ob peb lub teb chaws uas tseem txom txom nyem no ces nws twb ntsiag zog los mus tau li ib ob lub xyoo no lawm. Tab sis nyob rau xyoo no nws rov qab tshwm sim txog ntawm cov dej nag loj toj pob kuav tib neeg kuav zej kuav zos no twb rov qab tshwm sim pib muaj tuaj mus lawm thiab. Yog li ntawd, cov niam cov txiv txawm hais tias nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los yuav tsum tau ceev faj txog rau lub caij ntuj nag no. Es sawv daws mus liaj mus teb los yuav tsum tsis txhob mus nyob rau ntawm tej uas nim no kev ntxim ntxim muaj toj pob los yog ntxhab ntxhab ntawd, es thiaj thaum twg toj pob nrov ua nqaj ua nqug pem tej laj roob los los nws thiaj li tsis los ncaj rau yus thiab thiaj li muaj kev tiv pov thaiv tau rau yus tus kheej. Thiab tsis tas li ntawd, tam sim no los sawv daws twb muab tham ib yam li ua ntu zus txog ntawm peb Hmoob Nyab Laj hais txog txoj kev mus ua tub rog, es ho raug cov khaib tub rog cov tib neeg hauv ho muab ntaus tuag ib yam li ib tug phooj ywg uas nws tau ploj los yog tau tuag nyob rau tam sim no uas Nyab Laj teb no kuj tshwm sim ib yam li uas sawv daws twb muab tham tham nyob rau saum huab saum cua, uas cov niam cov txiv los kuj mus nrhiav tsis tau tus tub rog uas yus tus tub uas mus ua tub rog ntawd thiab. Ces mus nug lub khaib tub rog ntawd los lawv kuj hais tias lawv niam tsis paub hais tias nws ploj lawm xwb. Yog li ntawd, tam sim no tshwm sim teeb meem ua ntu zus nyob hauv teb chaws Nyab Laj no los muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim. Tab sis kuv tshooj channel ces kuv tsis tso ib qho dab tsi nyob rau saum huab saum cua no los yog tsis tso nyob rau ntawm kuv ib sab no, vim tias nws muaj muaj txim txhaum rau kuv tshooj channel no ces kuv tsis tso na. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv Tsav Meej channel tsuas los ntsib nej no xwb es peb mam sib ntsib dua, es sawv daws nyob zoo.